Езид бин Мэйсэрэ жери абы щӏэупщӏэну зыгуэр кӏуати, ар табиинхэм ящыщщ. Дахэу къажриӏауэ щыта, ар зыжриӏами, абы хуэдэу сэ си гум нэса уаз зэи зэхэсхакъым, жерикӏ. Жыгым зыгуэр къыпыкӏыу щытмэ, жиӏа, уи жыгым зыгуэр къыпыкӏыу щытмэ, ар пшхыну икӏи зибгъэӏэнущ, жиӏа. Жыгым зыри къыпымыкӏмэ, жыг зыри къызыпымыкӏым и щӏыбагъым къыдэт хабзэр джыдэщ, жиӏа. Джыдэр къыпоплъэ, жиӏа. Итӏанэ къоупщӏ а Езидыр а къыщӏэупщӏам. Итӏанэ щэ, жерикӏи, джыдэр ӏуэхум хыхьамэ. Итӏанэ ираудынуращ, жиӏар. Итӏанэ щэ, жиӏар. Итӏанэ ягъэсыжынуращ, жиӏар. Тӏэ, мис аращ, жиӏар, абы егупсыс, жерикӏи. Мис аращ жыхуиӏэр, ар хуабжьу си гум щӏыхьат, жерикӏи, жеӏэж зыжриӏам.